Tuni dong ka thungetna pen khamangthang tampi ka mat nading hi. A nihna ah Zomi khempeuh le Jesu a kilem nading, tua nasep ka sem hi. A nihna ah Zomi le Zomi a kilem nading nasep ka sem hi. Tua thu ka gen ciangin pawlkhatte in ah, laiholh, laihoih na ci to pahpah hi. Ken laiholh thu gen lo. Zomi le Zomi kithahna sa, Zomi le Zomi kipumkhat nading bek ken hanciam hi. Zomi teng kipumkhat leh kuama nopneh zawh ding kihi lo hi. Mi in hong nopneh i cih pen kilem lo i ciangin hong nopneh. Mi in hong khutzat hi, mi khutzat hi hang i cih pen kilem lo i manin hong kikhutzat hi. Zomi khempeuh kilem leh Chin Pyine sungah a gualheu pen ding, a lawhcing pen ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka pa hong pattahna le Jesu Khrist hangin Zomi khempeuh Jesu tawh a kilem nading nambat khat ka nasep hi. Nambat nih, Zomi le Zomi a kilem nading ka nasep hi. Nambat thum, Zomi le namdangte a kilem nading ka nasep hi. Ni khat ni teh Topa'n hong lawhcingsak ding a, Zogam hong pal lun ding. Zomite kingawngkawi in ah, kinohsiat in ah, khat le khat kimaitai hun hong tung ding ka thungetna hi.